2024 बिसिनि लोकसभा चंगमारिनि साल साख्लाइजाकमनि उलनो चंगमारिनि pirlaimwng khwlai tongkha kahamkeno naikolnai bodol BJP Tripura haste simi kaini achukthayeno BJP samung bwtang songsai rekha sangrong sani fungo golaghati bidhan sabha bai khobjak Kanchanmala logi chorani 10 nong botte edisi amsani jugal kishor nogorni joto noknogo pirlaimwng khwlaikha haste ni montri okra Dr.Manik saha asani samung bwtango montri okra no karibo phai manjak phaikya TIDC ni chairman bodol bonik golaghati ni kwcham MLA Birendra Kishore Dev Sipahi Jola Hangkoni Achukphang Gurongo Bomik Kanchanmala Kami Ponchayat ni okra naikolnai Pradip kumar mojumdani logi hangkorte mondoni samung khlaini rok asala montri okra joto noknogo boot ni pirlaimwng thangwi joto samung rok pholok sakmani abo rokno sabui khnarika te salthang Tripura achuktayo BJP ni ungwi batainai Biplab kumar devno kwbang kuk boot bai khlai kwplai khlainani bagui khobjak khwlaikha aboni logi montri okra tongkha lukurokni kaham hamya kokrokbo khnawi naikha montri okra asalo chongmarini pirlaimwng paye Kanchanmala hatini baniya khlainai rok baibo koklam salaikha aboni ulo Kanchanmala hatini BJP bodoni habanogo phaye bodoni samung khlainai rok bai koklam bo salaikha Bureau report Kokkhara।